Maˍkuˆ liꞈ ka naˆ uiˍ 2. Oˇ ve hk'awꞈ nawˉ maˇ maw maw, Yeˍsuˆ Kaˍpeˍneˍonˍ venˇ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ k'awꞈ loꞈ e leh, yehˬ teˇ yehˬ awˬ hk'aw lo yawˇ chehˇ taˍ ve awˬ lawn htaꞈ shu g'a kaˇ ve yoˬ. Chaw hpawnˬ la maˇ jaˇ ve pa taw, yehˬ hk'aw chehˇ kuiˬ maˇ cawˬ leh, yehˬ miˉ awˬ paˇ lo kaꞈ chehˇ kuiˬ maˇ cawˬ. Yeˍsuˆ yawˇ hui htaꞈ bon hkawˇ maˍ piˇ chehˇ htaˇ, hkui sheh laꞈ sheh suh ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ chaw awˇ g'aˇ taˆ veu laˇ leh yawˇ geh laˬ ve yoˬ. Chaw chehˇ maˇ ve htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ geh yawˇ hui loꞈ e maˇ gaˬ leh, Yeˍsuˆ chehˇ taˍ ve awˬ hk'oˆ lo beh taˍ ve htaꞈ yawˇ hui hpaˆ pawnˬ ve yoˬ. Peuˬ leh, hpaˆ pawnˬ taˍ kuiˬ lo hkui sheh laꞈ sheh suh ve chaw zuhꞈ taˍ ve zuhꞈ hpui htaꞈ yawˇ hui hpehˇ yaꞈ e ve yoˬ. Yeˍsuˆ lehˬ, yawˇ hui yonˍ ve nyi ma htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, hkui sheh laꞈ sheh suh ve chaw htaꞈ, Yaˇ paˍ-oˬ, nawˬ ve venˇbaˆ hpehˇ hk'a peuˬ, tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Liꞈ bvuhꞈ paˍ teˇ hpaˍ hpaˍ oˇ kaˬ lo mui chehˇ leh, a shu yawˇ ve nyi ma hk'aw lo chi hk'e dawˇ chehˇ ve, Chi hpaˇ lehˬ, aˬ htoꞈ ma te chi hk'e k'oˆ ve le. Yawˇ G'uiˬsha htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ k'oˆ ve yoˬ. G'uiˬsha teˇ g'aˇ maˇ heˆ k'o, venˇbaˆ htaꞈ a shu hpehˇ hk'a hpehꞈ tuˬ le. Yawˇ hui chi hk'e dawˇ chehˇ ve htaꞈ Yeˍsuˆ yawˇ ve nyi ma hk'aw lo teˇ cawˬ haˉ shiˍ leh, yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ hui nyi ma hk'aw aˬ htoꞈ ma te chi hk'e dawˇ chehˇ ve le. Hkui sheh laꞈ sheh suh ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ tawˇ hk'aˬ ve teˇ hkawˇ a ciˉ k'oˆ piˇ sha le. Nawˬ ve venˇbaˆ hpehˇ hk'a peuˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve sha laˇ. Maˇ heˆ k'o, tu leh nawˬ ve zuhꞈ hpui htaꞈ taˆ leh juˇ k'ai-o tehꞈ k'oˆ piˇ ve sha laˇ. Chaw yaˇ ve Yaˇ hpu lehˬ, miˬguiˬ hk'oˆ lo venˇbaˆ hpehˇ hk'a tuˬ kanˇ paˆ cawˬ ve htaꞈ nawˬ hui g'a shiˍ tuˬ yoˬ, tehꞈ k'oˆ peuˬ leh, hkui sheh laꞈ sheh suh ve chaw htaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve, Ngaˬ nawˬ htaꞈ k'oˆ laˇ ve, tu loˬ. Nawˬ ve zuhꞈ hpui htaꞈ taˆ leh nawˬ ve aˉ hk'aw lo k'oꞈ e loˬ, tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, yawˇ teˇ cawˬ haˉ tu leh, zuhꞈ hpui htaꞈ taˆ veu leh chaw chi ma ve mehˆ g'uˇ suhˍ yawˇ tawˆ k'ai ve yoˬ. Hk'e te leh, chaw chi ma ve anˇ leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh piˇ leh, Ngaˬ hui teˇ pawˆ kaꞈ chi hk'e ve htaꞈ maˇ mawˬ jaw, tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ, Yeˍsuˆ g'uiˬ po paˇ lo teˇ pawˆ k'awꞈ k'ai htaˇ, chaw awˬ moˍ lonˉ yawˇ geh laˬ leh, yawˇ yawˇ hui htaꞈ maˍ piˇ ve yoˬ. Yawˇ awˬ g'uˇ suhˍ k'awꞈ k'ai chehˇ htaˇ, awˬ hkawnˍ shaw kuiˬ yehˬ awˬ hk'aw lo aˬ laˬ hpehˇ ve yaˇ paˍ Leˍviˆ mui chehˇ ve htaꞈ yawˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hk'aˇ suh laˬ-oꞈ, tehꞈ Yeˍsuˆ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, yawˇ tu leh Yeˍsuˆ awˬ hk'aˇ suh k'ai ve yoˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ, Leˍviˆ aˉ hk'aw lo Yeˍsuˆ leh yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ hui hpeu lawˇ paˇ lo mui caˇ chehˇ htaˇ, awˬ hkawnˍ shaw paˍ leh venˇbaˆ yaˇ hui maˇ maˇ htawˇ, yawˇ hui geh mui caˇ chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ hui maˇ maˇ Yeˍsuˆ awˬ hk'aˇ suh k'ai ve yoˬ. Awˬ hkawnˍ shaw paˍ leh venˇbaˆ yaˇ teˇ hpaˍ geh yawˇ awˍ caˇ chehˇ ve htaꞈ Hpaˍriˍsehˇ hui ve liꞈ bvuhꞈ paˍ teˇ hpaˍ g'a mawˬ htaˇ, yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Chi hpaˇ lehˬ, aˬ htoꞈ ma pa taw awˬ hkawnˍ shaw paˍ leh venˇbaˆ yaˇ hui geh hk'a geh caˇ ve le, tehꞈ na nyi ve yoˬ. Tawˇ oˇ ve htaꞈ Yeˍsuˆ g'a kaˇ htaˇ, yawˇ yawˇ hui htaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve, Chehˇ sha ve chaw hui naˆ tsuhˇ shehˍ hpaˇ htaꞈ maˇ loˍ. Naˬ ve chaw hui ceh tiˉ loˍ ve yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve chaw hui htaꞈ kuˬ yuˬ tuˬ ngaˬ laˬ ve maˇ heˆ. Venˇbaˆ yaˇ hui htaꞈ kuˬ yuˬ tuˬ ngaˬ laˬ ve yoˬ, tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo, Yoˇhanˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ hui leh Hpaˍriˍsehˇ hui caˇ tuˬ ce chehˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, shu Yeˍsuˆ geh laˬ leh k'oˆ ve, Yoˇhanˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ hui leh Hpaˍriˍsehˇ hui ve awˬ laꞈ g'awˇ hui caˇ tuˬ ce chehˇ ve kaꞈ, aˬ htoꞈ ma pa taw nawˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ caˇ tuˬ maˇ ce ve le, tehꞈ na nyi ve yoˬ. Yeˍsuˆ yawˇ hui htaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve, Awˬ miˇ ma heuˆ shehˍ hpaˇ hkehˉ caˇ la ve chaw hui geh chehˇ htaˇ, yawˇ hui caˇ tuˬ ce tuˬ leh laˇ? Yawˇ yawˇ hui geh chehˇ ve ceh ceh, yawˇ hui caˇ tuˬ ce maˇ hpehꞈ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ miˇ ma heuˆ shehˍ hpaˇ htaꞈ hkehˉ caˇ la ve chaw teˇ hpaˍ geh yuˬ hpaˆ piˇ ve awˬ nyi gaˬ la tuˬ yoˬ. Oˇ ve teˇ nyi gaˬ k'o, yawˇ hui caˇ tuˬ ce tuˬ yoˬ. Veuꞈ k'aˇ awˬ piˍ htaꞈ hpa awˬ suhˉ a shu kaꞈ maˇ nehˉ jaw. Oˇ hk'e nehˉ ve k'o, hpa awˬ suhˉ lehˬ awˬ piˍ htaꞈ g'awˬ leh leuˉ leh k'awꞈ tzuhꞈ jaˇ tuˬ yoˬ. Chi hk'oˆ kaꞈ, shaˍ guiˬ htuˉ pui awˬ piˍ awˬ hk'aw lo a pehˉ meuˇ g'uiˬ awˬ suhˉ a shu kaꞈ maˇ keu jaw. Oˇ hk'e keu ve k'o, a pehˉ meuˇ g'uiˬ awˬ suhˉ lehˬ, shaˍ guiˬ htuˉ pui htaꞈ te hkoˇ ve pa taw, a pehˉ meuˇ g'uiˬ sheˆ leh shaˍ guiˬ htuˉ pui htawˇ luˬ k'ai ve yoˬ. A pehˉ meuˇ g'uiˬ awˬ suhˉ htaꞈ shaˍ guiˬ htuˉ pui awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo g'a keu ve yoˬ tehꞈ, Yeˍsuˆ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Shinˉ nyi teˇ nyi awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ heh hk'aw hpanˍ k'ai chehˇ htaˇ, yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ hui caˬ nu htaꞈ chehˆ yuˬ leh k'ai chehˇ ve yoˬ. Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Nyi-oˆ, shinˉ nyi htaˇ te maˇ keunˍ te maˇ cawˇ ve htaꞈ yawˇ hui aˬ htoꞈ ma pa taw te ve le tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yeˍsuˆ yawˇ hui htaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve, Daˍviˆ leh yawˇ ve awˬ chawˇ teˇ hpaˍ awˬ meuꞈ leh caˇ tuˬ maˇ cawˬ ve teˇ yanˇ, yawˇ hui hk'aˬ hk'e te ve awˬ lawn htaꞈ nawˬ hui teˇ pawˆ kaꞈ maˇ g'a g'aw jaw leh laˇ? Aˍbiˍaˍtaˍ paw hkuˇ lonˉ te chehˇ htaˇ, G'uiˬsha ve yehˬ awˬ hk'aw lo Daˍviˆ loꞈ e leh, paw hkuˇ teˇ hpaˍ maˇ heˆ k'o, teˇ g'aˇ kaꞈ caˇ maˇ keunˍ caˇ maˇ cawˇ ve tanˇ taˍ ve hkaoˍmonˇ htaꞈ caˇ leh, awˬ chawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ pehˬ caˍ piˇ ve maˇ heˆ leh laˇ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Peuˬ leh yawˇ k'awꞈ k'oˆ ve, Shinˉ nyi lehˬ chaw yaˇ awˬ pon te taˍ ve yoˬ. Chaw yaˇ lehˬ shinˉ nyi awˬ pon te taˍ ve maˇ heˆ. Hk'e te leh, chaw yaˇ ve Yaˇ hpu lehˬ shinˉ nyi ve awˬ jawˇmawˇ htawˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ.